L'eau chaude ruisselait sur ma peau comme une cascade de larmes oubliées, effaçant les contours de mon corps tremblant sous la douche étroite de mon petit appartement parisien. J'avais fermé les yeux, laissant la vapeur envelopper mes peurs. Quand soudain la porte s'ouvrit avec un grincement traître. Et là, immobile sur le seuil, se tenait Camille. Ma meilleure amie depuis l'enfance. Ses yeux noirs écarquillés comme si le monde entier venait de s'effondrer sous ses pieds. Dans cet instant figé, où l'air chargé d'humidité portait encore l'odeur de mon savon à la lavande, je sus que rien, absolument rien ne serait plus jamais comme avant. Camille recula d'un pas, sa main encore posée sur la poignée de la porte de la salle de bain, comme si elle cherchait à ancrer la réalité qui lui échappait. Élise. Pardon. Je pensais que tu étais sortie. Balbutia-t-elle. Sa voix un murmure rauque qui trahit la tempête en elle. Mais ses yeux qui m'avaient toujours vu au-delà des masques, ne se détachaient pas de moi, glissant malgré elle sur la courbe de mon épaule mouillée, sur la goutte d'eau qui perlait au creux de ma clavicule. J'attrapai la serviette d'un geste maladroit, l'enroulant autour de moi comme un bouclier dérisoire, le cœur battant à tout rompre contre mes côtes. Paris. Dehors. Bruissait de ses klaxons lointains et de la rumeur éternelle de la Seine. Mais ici, dans cet espace confiné aux murs carrelés de blanc, le silence entre nous hurlait plus fort que n'importe quelle sirène. Je sortis de la douche, pieds nus sur le carrelage froid, et m'approchai d'elle sans un mot, l'eau goûtant encore de mes cheveux sur le sol. Reste, dis-je enfin, d'une voix que je ne reconnus pas, basse et chargée d'une urgence que j'avais étouffée pendant des années. Camille hocha la tête, refermant la porte derrière elle. Et nous nous assîmes sur le bord de la baignoire, nos genoux se frôlant dans l'étroitesse de la pièce. L'air était lourd, imprégné de cette vapeur qui semblait suspendre le temps. Et je sentais son regard sur moi. Inquisiteur. Presque accusateur. Qu'est-ce qui t'arrive, Élise? Tu n'es pas toi-même depuis des semaines. Et ce soir, je suis venue parce que j'avais peur pour toi. Ces mots étaient tendres, mais il y avait une fêlure dedans. Une vulnérabilité qu'elle masquait d'habitude derrière son rire contagieux et ses blagues pinces sans rire sur les touristes égarés dans le marais. Je baissai les yeux, fixant mes mains jointes sur mes genoux, les jointures blanchies par la tension. Comment lui dire? Camille et moi, on s'était rencontrés à 8 ans, dans la cour de récréation d'une école élémentaire du 5e arrondissement, sous un ciel de Paris voilé par la pluie fine d'automne. Elle, la petite fille aux couettes noires et au sourire espiègle, fille d'un boulanger breton et d'une professeure d'histoire alsacienne. Moi, Élise, l'enfant timide au livre sous le bras, issue d'une famille de fonctionnaires lyonnais transplantés dans la capitale pour un poste au ministère. On avait grandi ensemble, partageant des secrets chuchotés sous les draps lors de pyjama parties, des fous rires devant les vitrines de la durée, des confidences sur nos premiers émois maladroits avec des garçons qui ne nous regardaient jamais vraiment. Elle était ma constante, mon ancre dans le tourbillon de la vie adulte qui nous avait rattrapés, moi, graphiste freelance galérant à payer un loyer exorbitant rue des Abbesses. Elle, assistante éditoriale dans une petite maison d'édition près de la Sorbonne, toujours en train de rêver d'un roman qui changerait le monde. Mais ces derniers mois, quelque chose avait bougé en moi. Une marée intérieure que je n'osais nommer. Les regards volaient sur ses lèvres quand elle riait,
La façon dont mon ventre se nouait quand elle posait sa tête sur mon épaule lors de nos soirées Netflix. L'envie irrationnelle de la protéger de tout. Même d'elle-même. Et ce soir-là. Après une dispute stupide avec mon ex. Un type fade nommé Julien qui m'avait largué par texto en prétendant que j'étais trop intense. J'avais craqué. La douche n'était pas un refuge. C'était une fuite. Un moyen d'extirper ces sentiments qui me rongeaient comme un poison doux. Et maintenant. Elle était là. Témoin involontaire de ma nudité la plus profonde. Camille. Je ne sais pas par où commencer. Murmurai-je. Relevant enfin les yeux vers elle. Son visage. Si familier, les taches de rousseur sur son nez. La fossette qui creusait sa joue gauche quand elle souriait était marquée par une confusion douloureuse. Elle tendit la main. Effleurant mon bras encore humide. Et ce contact. Si innocent en apparence. Envoya une décharge électrique le long de ma colonne vertébrale. Commence par la vérité. Élise. On s'est toujours tout dit. Non. Souviens-toi de cette fois où j'ai pleuré toute la nuit parce que mon père refusait que je parte en Italie pour un stage. Et toi? Tu as passé l'aube à me convaincre que j'étais capable de tout. Sa voix chevrotait légèrement. Et je vis l'ombre d'une peur dans ses prunelles. Comme si elle pressentait déjà le gouffre qui s'ouvrait sous nos pieds. La vérité. Elle pesait sur ma poitrine comme un secret trop lourd à porter seul. Je t'aime. Camille. Pas comme une sœur. Pas comme une amie. Je t'aime d'une façon qui me terrifie. Qui me consume depuis des mois. Et ce soir. Sous cette douche. Je pleurais parce que je ne supporte plus de te voir avec lui, avec Lucas. Ce collègue parfait qui te fait rire mais qui ne te mérite pas. Les mots jaillirent comme un torrent. Libéré après tant de nuits d'insomnie à fixer le plafond fissuré de ma chambre. Écoutant les échos de la ville qui ne dormait jamais. Camille se figea. Sa main se crispant sur mon bras. Et pendant un instant interminable. Le silence revint. Plus oppressant que jamais. Dehors. Un couple riait dans la rue. Leur voix montant jusqu'à nous comme un rappel cruel de la normalité que nous allions peut-être briser. Puis. Lentement. Elle libéra son souffle. Et ses yeux s'embuèrent. Élise. Mon Dieu. Élise. Elle se leva d'un bond. Arpentant la petite salle de bain comme un animal en cage. Ses cheveux noirs fouettant l'air. Pourquoi maintenant? Pourquoi pas avant? Quand on dansait sous la pluie place de la Concorde. Ou quand on se cachait dans les jardins du Luxembourg pour fumer nos premières cigarettes volées. Sa voix montait en crescendo. Un mélange de colère et de désespoir qui me transperçait. Je me levai à mon tour. La serviette serrée contre moi. Et l'attraper par les épaules. L'obligeant à me regarder. Parce que j'avais peur. Camille. Peur de te perdre. Peur de ce que ça dirait de moi, une fille de province qui rêve de couleurs et de lignes. Mais qui ne sait pas tracer la sienne propre. Et toi? Toi. Avec ton sourire qui illumine les jours gris de Paris. Comment aurais-je pu imaginer que tu ressentes? Elle secoua la tête. Mais ne se dégagea pas. Au contraire. Ses mains remontèrent le long de mes bras. Hésitante. Exploratrice. Je ne sais pas ce que je ressens. Élise. Lucas est stable. Prévisible. Comme un bon vin bordelais confortable. Mais sans étincelle. Avec toi. C'est
C'est comme la tour Eiffel la nuit. Éblouissante et terrifiante. Prête à s'effondrer à tout moment. Ces mots étaient un aveu. Un fil tendu entre nous. Et dans cet aveu, je vis l'étincelle, la même flamme vacillante que j'avais sentie grandir en moi lors de nos voyages improvisés en Provence. Quand on cueillait des lavandes sous un soleil impitoyable. Ou lors de ces dîners tardifs au bistrot du coin. Où nos pieds se frôlaient sous la table sans que ni l'une ni l'autre n'osât le commenter. Le baiser vint comme une évidence. Un raz-de-marée qui balaya les doutes. Ses lèvres sur les miennes. Douces et urgentes. Goûtant le sel de mes larmes et la fraîcheur de l'eau. Mes mains glissèrent dans ses cheveux. Tirant doucement pour approfondir ce contact qui n'aurait jamais dû exister et pourtant. Qui avait toujours été là. Latent. Attendant son heure. Nous nous embrassâmes contre le mur carrelé. Le monde extérieur s'effaçant dans un tourbillon de sensations, la rugosité des tuiles dans mon dos. La chaleur de son corps pressé contre le mien. Le rythme effréné de nos cœurs qui battaient à l'unisson. Quand nous nous séparâmes enfin. Essoufflée. Elle posa son front contre le mien. Et murmura, et maintenant? Qu'est-ce qu'on fait de ça? La nuit s'étira en confidences chuchotées. Assise par terre sur un tapis usé. Enveloppée dans une couverture que j'avais attrapée au salon. Paris. À travers la fenêtre entr'ouverte. Scintillait de ces lumières indifférentes. Mais pour nous. C'était comme si la ville entière retenait son souffle. Camille parla la première. Sa voix un filet fragile dans l'obscurité. Tu sais. Élise. J'ai toujours su qu'il y avait quelque chose de différent entre nous. Rappelle-toi cet été à Nice. Quand on a loué ce studio minuscule face à la mer. On dormait dans le même lit parce qu'il n'y en avait qu'un. Et je me réveillais avec ton bras autour de ma taille. Ton souffle sur ma nuque. Je me disais que c'était juste de l'amitié. De la proximité. Mais au fond. Ça me faisait frissonner d'une façon que Lucas n'a jamais provoquée. Ces mots étaient comme des perles précieuses. Chacune révélant une facette de notre passé que j'avais occultée. Par peur de la briser. Je hochai la tête. Revoyant ces moments, les promenades le long de la promenade des Anglais. Nos rires fusant au-dessus des vagues turquoises. Nos mains se frôlant quand on ramassait des coquillages sur la plage. Et moi. Je me convainquais que c'était normal. Que toutes les meilleures amies se sentaient comme ça. Mais quand tu as commencé à sortir avec Lucas. À me raconter vos dîners aux chandelles rue de Rivoli. J'ai senti un vide se creuser en moi. Comme si Paris sans toi n'était plus qu'une coquille vide. Nous parlâmes des heures. Dévidant le fil de nos vies entrelacées, mes doutes sur ma carrière. Coincé entre des commandes fades pour des marques de luxe qui ne me ressemblaient pas. Ses frustrations au travail. Ou son patron. Un vieux schnock sexiste. Minimisait ses idées brillantes pour un roman graphique sur les femmes oubliées de l'histoire. Dans ces échanges. Il y avait une intimité nouvelle. Plus profonde. Où chaque mot était une caresse. Chaque silence une promesse. Au petit matin. Alors que le soleil timide filtrait à travers les rideaux. Filtrant les toits haussmanniens en doré. Camille se blottit contre moi sur le canapé défoncé du salon. On va le dire à Lucas. Demanda-t-elle. Sa voix ensommeillée mais alerte. Je caressai ses cheveux. Sentant leur douceur soyeuse sous mes doigts. Pas tout de suite. Laisse-moi d'abord digérer ça. Et toi? Qu'est-ce que tu veux? Vraiment? Elle se redressa. Ses yeux cherchant les miens avec une intensité qui me coupa le souffle.
Je veux explorer ça. Élise. Toi et moi. Sans mensonge. Sans peur. Mais j'ai la trouille. Tu sais. Ma famille. Ils sont si catholiques. Si attachés aux traditions bretonnes. Et la tienne. Avec ta mère qui rêve encore de te voir mariée à un notaire lyonnais stable. Ces craintes étaient les miennes. Amplifiées par des années d'éducation où l'amour était une équation prévisible, homme plus femme égale bonheur conventionnel. Pourtant, dans cet appartement exigu du 18e arrondissement, entouré des posters de Monet et des piles de livres jaunis, nous décidâmes de tenter l'impossible. Ce jour-là, nous sortîmes main dans la main. Non pas enlacer mes proches. Testant les eaux de cette nouvelle réalité. Le café du coin. Avec son patron bourru qui nous servait des croissants encore chauds. Nous lança un regard curieux mais bienveillant Paris. Après tout. Avait vu naître plus d'amours insolites que de statues sur ses ponts. Nous marchâmes jusqu'au Sacré-Cœur. Grimpant les marches usées sous un ciel d'octobre clair. Et là, au milieu des touristes, elle m'embrassa à nouveau. Un baiser chaste mais chargé de promesses. Ignorant les murmures discrets autour de nous. C'est terrifiant. Mais c'est vivant. Souffla-t-elle contre mes lèvres. Et je sus qu'elle avait raison. Les jours suivants furent un tourbillon d'eau amère. Au travail. Je dessinais avec une ferveur nouvelle. Mes esquisses prenant des teintes roses et or. Inspirées par la courbe de son sourire ou la façon dont la lumière du matin dansait sur sa peau mate. Camille. De son côté. Rédigeait des chapitres fiévreux pour son roman. Des histoires de femmes qui osaient aimer au-delà des normes. Mais le drame guettait. Tapi dans l'ombre comme un chat de gouttière. Lucas appela un soir. Sa voix joviale au téléphone, et... Camille. On se voit ce week-end. J'ai réservé une table au Train Bleu. Tu vas adorer. Elle me tendit l'appareil. Les yeux suppliants. Et je hochai la tête. Encourageante malgré la jalousie qui me rongeait comme de l'acide. La rupture fut un champ de mine. Nous nous retrouvâmes tous les trois au café de Flore. Ce bastion intellectuel de Saint-Germain où Hemingway avait jadis noyé ses chagrins. Lucas. Avec son air de golden boy chemise impeccablement repassée. Cheveux gominés nous attendait. Un sourire confiant aux lèvres. Camille. Assise en face de lui. Triturait sa tasse de thé vert. Ses jointures blanchies. Lucas. Il faut qu'on parle. Commença-t-elle. Et je sentis mon estomac se nouer. Les mots sortirent en cascade, l'amitié qui avait muté. Les sentiments inexprimés. Ma présence à mes côtés comme un fantôme bienveillant mais accusateur. Il pâlit. Son visage se crispant en un masque de trahison. C'est une blague. Élise. Toi. Avec Élise. Sa voix monta. Attirant les regards des tables voisines, une vieille dame au chignon serré haussa un sourcil. Un couple de jeunes hipsters sourit avec compassion. On est amis depuis toujours. Bon sang. Comment avez-vous pu me faire ça? Les larmes coulèrent sur les joues de Camille. Et je dus me retenir pour ne pas la prendre dans mes bras là. Sur place. Ce n'est pas contre toi. Lucas. Tu es génial. Vraiment. Mais ce n'est pas. Ce n'est pas nous. Il se leva d'un bond. Renversant presque sa chaise. Et sortit en trombe. Laissant derrière lui un silence pesant.
Dehors. La pluie s'était mise à tomber. Typique de ce Paris mélancolique. Et nous restâmes là. Trempés jusqu'aux os quand nous rentrâmes enfin. Nos épaules se touchant dans le métro bondé. Ce soir-là. Lovée sous les couvertures. Elle pleura contre mon épaule. Ses sanglots étouffés contre ma peau. J'ai l'impression d'être une traîtresse. Élise. Il ne méritait pas ça. Je la berçai. Murmurant des mots apaisants. Mais au fond de moi. Une voix hurlait la victoire mêlée de culpabilité, nous étions libres. Mais à quel prix? La nouvelle se répandit comme une traînée de poudre dans notre cercle restreint. Sophie. Notre amie commune issue d'une famille marseillaise exubérante. Nous envoya un message groupé, les filles. C'est vrai. Vous deux. Oh mon Dieu. Je suis en train de sauter de joie dans mon appart à Bastille. Son enthousiasme était un baume. Mais d'autres réactions furent plus glaciales. Ma mère. Au téléphone depuis Lyon. Sa voix pincée par l'accent provençal, Élise. Ma chérie. C'est une phase. Non. Tu sais. Ton père et moi. On t'a toujours dit que l'amour. C'est simple. C'est un homme et une femme qui construisent une famille. Ces mots me transpercèrent. Ravivant des souvenirs d'enfance où on me montrait des robes de mariée dans les magazines. Où l'avenir était une maison avec jardin et 2 enfants blonds. Camille. De son côté. Fit face à un mur silencieux, son père. Le boulanger stoïque de Quimper. Raccrocha au bout de 2 phrases. Et sa mère envoya un mail laconique, prie pour que ce soit une erreur. Ma fille. Ces rejets nous rapprochèrent. Forgèrent notre lien dans le feu de l'adversité. Nous décidâmes de nous évader. De quitter Paris pour un week-end dans la campagne normande. Là où les falaises abruptes plongeaient dans la Manche comme des amants désespérés. Le train nous berça. Nos mains entrelacées sous le plaid partagé. Et à notre arrivée dans ce petit village côtier. L'air salin nous purifia. La maison que nous avions louée était un cottage en pierre aux volets bleus. Face à la mer déchaînée. Les premiers jours furent un havre de paix, promenade sur la plage où les galets roulaient sous nos pas. Pique-nique de fromages locaux et de cidre pétillant. Nuit où nous faisions l'amour pour la première fois. Hésitante puis vorace. Découvrant nos corps comme un territoire inexploré. Ces caresses étaient des poèmes. Traçant des lignes invisibles sur ma peau. Et dans ses yeux. Je lisais une dévotion qui effaçait les ombres du passé. Mais le drama ne nous lâchait pas. Un soir. Alors que nous cuisinions un coq au vin dans la cuisine exiguë. Mon téléphone sonna, c'était Julien. Mon ex. Ivre et vindicatif après avoir appris la nouvelle par un ami commun. T'es lesbienne maintenant. Sérieux. Élise. T'as toujours été bizarre. Mais là. C'est pathétique. Camille va te regretter. Attends de voir. Ces mots étaient des lames. Ravivant mes insécurités enfouies. Et je raccrochai en tremblant. Les larmes aux yeux. Camille me trouva ainsi. Adossée au comptoir. Et sans un mot. Elle m'attira contre elle. Ses lèvres effleurant mon front. Il a tort. Élise. Tu es la plus belle chose qui me soit arrivée. Et si le monde ne comprend pas? Eh bien. On le redessinera à notre image. De retour à Paris. Nous affrontâmes la tempête ensemble. Sophie organisa une soirée solidarité lesbienne dans son loft de Belleville.
Où des amis queer levèrent leur verre à notre santé. Partageant des histoires de coming out chaotiques et de familles récalcitrantes. Pour la première fois, je me sentis appartenir à quelque chose de plus grand que moi, une communauté tissée de rires et de cicatrices. Sous les néons roses d'un bar caché rue Oberkampf. Camille, radieuse dans une robe fluide émeraude, dansa avec moi jusqu'à l'aube. Nos corps se mouvant au rythme d'une musique électro qui pulsait comme nos cœurs. Mais la vraie épreuve vint d'un appel inattendu, la mère de Camille. Débarquant à l'improviste à la gare de Lyon. Valise à la main et regard déterminé. La confrontation eut lieu dans notre appartement. Autour d'une table encombrée de croissants et de café fumant. Madame Le Gall. Avec son chignon impeccable et son accent breton chantant. Nous tois à tour. Ma fille. J'ai prié toute la nuit dans l'église de notre village. Ce n'est pas naturel. Ce que tu fais. Pense à tes frères. À la famille. Aux voisins qui jasent déjà. Camille. Les poings serrés. Répondit avec une fermeté que je ne lui connaissais pas, maman. L'amour n'est pas une question de naturel ou d'artificiel. C'est Élise qui me rend vivante. Qui me pousse à écrire. À rêver plus grand. Si tu ne peux pas l'accepter, alors c'est toi qui perds. Les mots planèrent. Lourds. Et pour la première fois, je vis des larmes dans les yeux de cette femme si fière. Elle se tourna vers moi. Hésitante, et toi? Élise. Tu vas briser le cœur de ma fille. Je pris sa main. Tremblante, non. Madame. Je vais le chérir. Comme elle chérit le mien. Donnez-nous une chance de vous montrer. Le miracle se produisit lentement. Des visites sporadiques. Des dîners tendus où l'on parlait de tout sauf de nous. Jusqu'à ce jour d'hiver où, sous un sapin décoré pour Noël, elle nous offrit 2 écharpes tricotées main. Murmurant, l'amour. C'est chaud comme ça. Non. Ma propre mère suivit. Un peu plus tard. Lors d'un week-end à Lyon où les bouchons et les quenelles nous réunirent autour d'une table familiale. Ma fille. Si elle te fait sourire comme ça. Qui suis-je pour juger? Dit-elle enfin. Essuyant une larme sur sa joue ridée par les ans. Aujourd'hui. 1 an après cette douche fatidique. Camille et moi marchons le long de la Seine. Nos doigts entrelacés sans crainte. Sous un ciel parisien enfin clément. J'ai lancé ma propre ligne de graphisme queer. Des illustrations qui célèbrent les amours invisibles. Elle a publié son roman. Dédié à Élise. Qui a redessiné mon monde. Les dramas nous ont forgés. Les peurs nous ont libérés. Et dans ce Paris éternel, nous avons trouvé notre place, 2 femmes françaises. Amoureuses. Entières. L'amour n'est pas une surprise sous la douche. C'est ce qui suit. Ce chaos magnifique qui bouleverse tout pour mieux reconstruire.